tará zeba zará zulum goré, ítara zulumor rastattú firi ai no fare, zoto crime goríbo gorouk. To ek saide zulum gorer, arek said sup roiye, nizam mari tikki arek saide gorer, e saide hóbor faiye, o saide gorer, ítare gorer, uitare gorer. Tóile zarare zulum gorer endilla, cót cót maincóre aró sufu aninei. Tóile ekdin de bade hótat gorí ore somosto manúic beggún neeli giyói. Neeli bade bazar gua fiça di felaibo. Bazar gua fiça ziba dibo, beci boyaboho óibo. Illa boyaboho bazar gua fiça zin dibo, etún moidde onora millotore duc di no faribar, zara aró sufu goró. Halote dekí de onorar kualot bazar gua fiça gurer, soturface beci gurer, onorar bazar gua fiça be onorar kualot asé. Ere hare hone ki di maribo hoódde zinis iyan, etún moidde tuáñra tar faiba de, zettu dumdam foribo. To tuáñrar beca beci hóbora hóbor, furu futu aiyér, has futu aiyér, to nohoir, nohoir de gela biyagunor hoódde tuáñra sobor goró goi. Zulum baz ólore kissú hoi laf nai, ite zulum iyanor uore táibo, suk lal táibo. Tarfore neca fani háiya táibo, nomaz duar dara hañsó nai, zulum baz zon. Tóile aró sur namor uore zana, mukayyam kemfot zulum bazi goror. Itare dóri laittor, itare dóri maror, itare guára esor, tarfore ar zonor dahottu ga gudde gorí añçi zor. Hé, lamba lamba ostro balaiyó, aró suwala. Te in biyagin hóbora hóbor, aga guru ujar gori dóri. Mukayyam ki ehón netor zomana, social mediar zomana, ar ine fare manúic. Tóile zinis inore gota hali rati óite e foijjonto héyal goillam. Ere mazottu gum no zani, nomaz dua asé, enten asé, e óite bafat asilam. Te hulasa notija failam de ekkán, aró sugure de fuain unor kualor moidde bazar gua fiça dahá zar, bazar gua fiça. Ibare gonodulai hoó deri, gonodulai. Gonodulai ibar moidde manúic moille ar bisar nai. Te ki bazar gua fiçar moidde manúic gua mori giyé, ite ellati, ite ellati, ite guca, ite guca. Tóile zara aró sugoror, tuáñrar kualot bazar gua fiça gua gurer, mukayyamot zon aró sugoror. Aró sun namor uore gunda, gundami, mostani, itar gór haror, uitare ze maror, tarfor uitare ze laittor, dui zon fañs zon ói, ei, hui, tái, tái, kene ite mariyum de, hariyum de, fare feliyum de, enten gozin gorora. Tóile halot inore héyal goillam de, tamam báindore hoódde tuáñra sobor goró. Ar bicéc gorí zara aró zulumor tuáñrao sobor goró. Tóile ehón soboror uggúa címa asé, címa íba zettó otikrom ói zaibou, étunor moidde bazar gua fiça bairi zaibi, bazar gua fiçalla manúic redi ói zaibi. Zare zulum goijjé, ítattú tinnó gucthí asé, óro boro nanaró tin gucthí, tin gucthír moidde nojowan ól asé, maiyafua ól asé, húa húi hone hoódde falana, falana enimmá. Mecal, hone falana, hone falana, hone falana. Ei falana, falana nam zin bairor. Tóile azi e saide falana goijjé, o saide ódode falana íba, o saide falana íba, o saide aró sur fua íba, o saide aró sur fua íba. Tóile manúicor zette dil tito ói zaibou, tohón manúic bazar gua fiça dibolla redi ói zaibi. Aijja yián gorer, hailla yián gorer, fur yián gorer. Tóile aró sugoror de zon mukayyamot fuain asó, tuáñra redi táko de bazar gua fiçalla. Kiyólla? Zonogonor bazar gua fiça, bazar gua fiçar moidde, uñra marar moidde manúic moille ibar ar bisar no fa. Tóile tuáñra bisarot no faiba de, halot illa kiyá? Tuáñrar zulum askar zin címar baáre ói zargói. Beci címa longon gorí felor, otikrom gorí felor. Ze ekkán zulumor ekkán hód táke, behód gorí felor. Tóile ei mozlum zunore zulum goror, une ek to zulum háiya manúic, Arkanottu aiccé, ar ek to tuáñrar zulumolla eçe mukayyamot tái no farer. Ítare dóri thiañ lor, uitar mare mari felor, uitar boinore mare mari felor, ziyore mari felor. In aigiyé hóbor biyagin list sóho social media gurer. Hone hotúnot hoikka zore dhai bañdí, hozon hozon añçor, hon hon kemfot ki goror, ki no goror. Zinis in añára héyal gorí sailam de, ar bicéc gorí añára héyal goillam de, endilla ór ká. Tóile tuáñrattú rul tortib nai, aró su hoddúnottún. Nomaz dua nai, zikir askar nai, telawote Kuran nai, Allar hóuf nai, Allar dhor nai. Tóile ehón notijat fóñsi añára. Ki óibo? Aró sur halot. Aró su goródde fuain un, unolla bazar gua fiça intezar goródde zinissan esposto dahá zar bazar gua fiça. Tóile gonodulai ziba hoó, gonodulai. Ortát zefa, telati, zefa, tegul, kilguci, ze ziyan faiyan loi sesa. Kiyó illoi sesibo, kiyó dol ói, kiyó dhamal ói. Halot illa dahá zar de, añí illa de kiyá, gobecónat zinis iyan dóra harar. Kiyá? Tuáñra zulum goror. Tóile zare zulum goror, zarare zulum goror, ítarattú tinnó gucthí táke. Ítarar fuo kiyá, maiyafua kiyá, morotfua. Maiyafua zulum goijjó, íbattúno tin gucthí. Furuc fua zulum goijjó, ítattúno tin gucthí. Mouto bái, halato bái, futo bái, zeçato bái, nizor bái, afon bái, duror bái, bondú, ene tene. Te endilla, endilla ziín e foijjonto tuáñra zulum askaror micon ziba mukayyamot cúru goijjó aró sun namor uore, tóile zinis iyan buzí faridde ze tuáñralla bazar gua fiça intezar gorer kissúdin fore. Kiyá? Ói tuáñra zulumor bodola. Uitare goijjó, ite redi, uitare goijjó, ite redi. Zarare zarare zulum goijjó, beggún redi ótto manúic. Un tuñí redi goró diya, bazar gua fiça háibolla. Tóile endilla bazar gua fiçalla tuáñra redi táko aró suwala. De bade fura social media gorom ói giyé gorí. Hodo mare hodo eduggu maincé dóri tará hoitte. E tunot furoinna de, fet furoinna de, video conference goroinna, anari kissú baire zaibo ni hono iyano sinta gorir. Te iín tuáñrar kormor fol faiba, hamor folafol redi ói zargói. Tóile bazar gua fiça iín tinolla tuáñra táko na sai afattote. Añára social media t ittar nam dóri no hoiyum, kiyá nam dóri hoile ekkán bezal asé. Tuáñra bazar gua fiça hái zotte mori zaiba goi, e tunor moidde hodo itara sikkirai diye, haron añára to honikelle relation no rakí. Añára social media t millotolla bafa sinta gorí, buza fora gorí, tuáñra bura solor de inor añára zanai di ze tuáñra bura solor, háraf solor, inor notija endilla óibo, iyan hoi di dibo. Acá gorí buzí faijjó. Etolla aró su, taró su zara goror. Faille ahéri touba gorí bála ó, no faró de surotor uore entezarot ták, zin duc gorór, ínolla manúic redi ói zargói. Zaré maror, zaré haçor, ítattún gucthí redi. Feli tará uore boro nanaró, nojuwan ól asé, moto bái, halato bái, zeçato bái, futo bái, sato bái, bondú, dusto, somporko, dei fare, no fare, bout manúic. Te endilla zedúnore zulum gorór, buzí loiyó. Tuáñra un biyagun, tuáñra bazar gua fíça háibolla manúic redi gorór de, une tuáñrare bazar gua fíça dibo de. Ar usu gorór de un, bazar gua fíça hámi uribi teba. E mosu, fosu, falana, dosana, mosu, harun, falana, dosana, zedún duñrora. Bazar gua fíçalla redi ták. Surut 10 din giri sore din, ena hát gori dibi, zama kantin. Dóri ore tin sair zone diya cúru goribo, ki óiye, ki óiye, no hoiba, falana, hoile hodo, o mare mori gojje, o mare ari gojje hakku. O sasai tar adduwa de, o bazi adduwa de. Debi de, ene yanto, ene 100-500 manúic joloi bade. Ekkubare se siyore lac. En ói zaiboi. Kiyá? Tuáñra zulumor karone, etolla zulumottú firi aiyó. Allah tuáñrare hedayot gorouk. To beci sikkito nojuwan ólor zaga nai. Te e partire gaid gore hara? E partire gaid gore hara? To thík asé, ar tal to ekka ibar gini ba hoiye diri. To iya to halot ar endilla deki de, RSO partir bútore zin manúic zon asé, in hor haraboto zonan nani giyói. Are Mastor Ayub sáb ziba hor, ibar amano nai. Hotunot ibar fiçor uore nol firai de halot endilla. To ar bicéc gorí Gumuta Ayub hoóde, uñth goillé fator baf, sit goillé fator baf, 24 gónta mobail hanot. To ibar ki kirdar asé RSO partit? Hono kirdar nai. Endilla uggwá manúic ze chief of command buli hoiyóre ene tiyagare rakón, zar bútore hono solahiyot nai. Hono solahiyot nai de uggwá insan, ziba cúdu finbas. Itar biruddé itare, itar biruddé itare, itar biruddé itare. Endilla insan uggwáre loi zaiyóre hono elóm nai, leha nai, fora nai, kissú nai de insan uggwáre loi zaiyóre ere ure, ene chief of command hoi tiyagare rakón. To jinis iyan kiyór alamot? Bondamir de sitingor alamot no niki? Arekkán óiye de añárar, añár biyai, añár mo, Mastor Ayub sáb. Íba asé de háiriya mairiya ín loi. Te íba ín goittó. Koumor millotor hodin amanot. Te amanot ínor zotazoto sóhi bebohár no de surotor uore. Te amanotor héyanotkari munafek, munafekor thíkana jahannam. Amanotor héyanot mani subi dóri boi tákon. Amanotor héyanot mani bebohár gora fore de jinis ín bebohár gori bolla mat moidanor moidde sistem ore lama foribo. To zibare onora dei no faro Cék Ataullah hafizahullah. Te Cék aziya zeddur asé eddur loi, laçi loi, ziyan asé diri yián loi, aziya Arkanor zominor moidde aziya RSO ttún bare dobol kuwot uwar ói moidanor moidde kibábe thiki roiye. Arkanor hala hala far uttore dóine fuge focime. Te RSO wala to zotazoto zeddur fare eddur ham gorer, tara niyot óiye de Mog bagi target goron, Buddhist government target goron. Tara in ze hono koucole gorer, hekmotor apnai gorer. Te ehón onora zara asó, 50 bosór dóri Naikkansorir fugor faárot. Te ehón onora onorar moto gorí solor, ere zodi hone kiyó kissú onorar duc trutin zodi millotor muntu tuli dóille ehón tara duci ói zagói. Tar baine añí aste kissú muhim andazot hotá hoi. World wide biyagunor ekkán milai tilai loiyóre ham gorónor ze ekkán torika, in aste aste fuain, ehón zehen boner de, añí to boyos hom. To 40 óite óite ba 40 faranor fore tuan suçaibo fán fán lager attún. RSO-r hál cal zin asé, inore onora fori toror uore millotore gosai don na cúndor bicí óibo. Notoba RSO tonzimor bútore zun fuain asé, une uggúa uggúare mari hótom ói zaiboi. Yián ono dorhar, yián ono dorhar. Kiyólla RSO iba aziya millotor muntu zikka zikka dur dur sei sei. Hone kiyó dei no farer. Kiyán tal to nize hoi RSO lla ducmon beci. Edunka ducmon óito. Edunka ducmon óito. Social mediar but. Onora biyagune deikkó. Ar manúcor support ó deikkó. To jinis in beggín dekí baade onora RSO-r foti ze ekkán bugzo, ze ekkán ducmoni, yián onora jari sari deikkó. Mastor Nobi Hasan sáfor moto uggúa cóksiyot, dilbala manúic. Íbaró onora hátiyaror mukot. Ontoto zar nam beci, íbare ze target onora goijjó. Há, diya tiya, cíl diya, zaga ki Mog bagire hábai dila, edin doulot Mog bagire hábai dila. Te laffán ki óiye? Te onora zindigi de crime ot zaiboi. Sai hali abina Mastor Ayub sáb, ar mo Mastor Ayub sáb morok sai, millot inna lila furano so sai, honodin no foribo. RSO-r hono uggúa manúic moijjé hoile manúic hondilla kúci ói dekó na social media-t. Mumikko dekíba. RSO-r falana mori giyé buli inna lila dona fore de maincé. Endilla uggúa office of organization loi onora hoddúr mumikka zaiba de yián tal to. To faille zon na osubida ki, añára ki onorare ekka mutki ekka dui uggúa no maijjum ki haddúa. Maille onora to cúba no foribo no. Te añára hoitam saidde onora tonzim bahai felo. Íbar dara zate digin kila kali ba mangi. Malamal zin asé inore dui bák goró. Ek bák ARA-re di felo, ar ek bák RSO-re di felo. Otoba bák ói zaibo fán laile, kuwot hom ói zaibo fán laile, beggín uggúa tonzimore di felo. Cahe ARA-re di felo, cahe RSO-re di felo. Onora zara RSO-t accíla, taccíla, yián ekkán neca ói giyói. Onora aste gorí zinis cán eri di, bibinno decor moidde onora zaiyóre sob bondi óiyore hás ham gorí honor fere firi solo goi. Ba hoto dhoilla onora sasori asé, ba bebsa business asé, intin gorí ore to onora zindigi guzari fariban. To onora saile bebsa business, Sasuri, bidecót tidecót zai. Ar zodi hoódde no, ar usu hoódde ibáre añárattú fuzi gorí ekkán zindigi guzara fore, inore hodin sanda manda fan tan collection gora fore, bibinno decóttu dete intin loi hono há fore mas céce. En óile binno hotá. Tó koumor millotor muúntu jihad buli ekkán duk haka diya fore na buli, añárar family organization hono rokom ibá añárattú bou fua fala fore. Ekkán ham gorí ekkán adot ói giyói. Fa tar ikká tikká táile ekkán kúa bát, kúa bát iriba picnic háde. Endilla gorí fa zolot táite ekkán adot ói giyói, in no deile ikká no gile, inor hotá no hoile gom no lage. Endilla óile ekkán jinis adot ói giyói de. Tó millotor edin amanot, inor ze sóhi bebohár no ór, millotor amanot. Kintu Rohingya millotor lal óiye de na, zedin ostro sostro, luwa longko zin asé, fók no fók kinok, za asé, maincé beggín diye din Rohingyar ham goríbolla. Te amanot inor héyanot ódde to lara hoidde. Te amanot inor héyanot ódde no, te héyanotkari munafek. Amanotor héyanot mani, amanot in kiyólla loiye de, in bebohár goríbolla no na. Te in ege za zora háibo de, de ki nam zani, oi, ganor tel mazibolla loiye de niki, maze maze kuli saf goron zora yon. Abar maze moidde buluk tuluk inor miyad gili undu uggwá target su buli hoiyore fuaindore tush tash furar don. Te in te no ya. In to Buddhist government ya terrorist Mog bagir, Mog bagire maribolla Rohingya millotore bibinno zagattún endilla diye ba tiya foisa diye, ze somosto hozorot ókkole hásil goijjil. Bicéc gorí Mastor Nur Salam sáfor zin, luwa longko zin accíl, in tin biyagin loiyore, ei RSO az foijjonto duro tiki roiye de na. RSO kintu biyagin zin zikka hábai don asé, hábai diye. Zarare ful loi don asé, tarare ful loi diye. Dóñr dóñr officer banai diye. Endilla tendilla asé to hodin. Te onora ham no gorí, ei millotor amanot tin RSO re di felo biyagin, otoba ARA re di felo. Onorar dara ham no óibo de, onorar millote support no gore. RSO r befare ekkán lecture lamaiso social media t, hó házar maincé berai dóreso. Millote support no goribo, onorar uore asta biccác hode tonzim ibattú giyé. Noile namman faldai diyore karkanot gole óibo, bout bála bikil su millote support óile goribo. RSO namman faldai di, luguwa faldai di. Hotá no buzo? Te luguwa de nam kengori faldaiba? Ei lugu in saiyore, nam in saiyore bibinno zagattú kisu gufone fund de, fund in collection gori há ta fore re nokkan nai ne. Tin hodin ena hoto óibo de, hono kisu óibo de no. Ze ze durot asé durot táiba, RSO r mehanot RSO goribo, Arkanor bútore ARA r mehanot ARA goribo. Ta RSO r ziyan ekkán mehanot fet fit, family gusai rakon, egana iba folana iba dosana. En to hoire zuge egana, egana ari, egana ari, egana. Te tale family organization iba durot táibo. Tui iba bái zon nani iba millotolla gozob óiye ehón. Azab, azab. E azab gozobottú millote fana sade. Millotor muúntu tingula noiddo, in tuáñrar ham no, in no goijjó hodde. Te Allah pak onore bála rakók, tal to dua goriba de, tal to. Hotá ekká funilam, mor bái, nuwaren ka goró, bái. RSO houwa tiya diye, houwa tiya der, ei cóhidi foribarore. Ei to houwa tiya loiyore, ho kezi soil fa ba ho kezi nun fa, lobon fa, in maincé no zane niye. Allah khair goruk, ketolla in zara cóhidi foribarore dui tiya hát ba dette, ino khai de yore, dui tiya tikka basile, hono mas dile, 5 mas no de, 7 mas no de, tikka 1 mas de. En ten gore deri, oto de suri sari, suri sari gori ze hot tiya basile dile dil, no dile na, in gore deri, in ara to zani. Allah khair goruk, dua goijjo, tal to Allah bála rakók bái. To thík asé, dua goijjo, Mokka Modina asó, Allah pak zagat asó, dua sair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.